Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka taa kuwo ke, kabiriŋ 3 years commence dulaa, fo n ka naa futa bii meŋ ma, n be a bee la le caw, a maŋ jara n na moo too fo jaŋ. Moolu be Gambia kono jaŋ ne ye kata kuu baa le ke, moolu be diaspora ye kata kuu baa le ke. But moo wo moo ye a loŋ ko i nana kata kuwo ke, entrance i nana ka wolu dundi 3 years jot na kono, n be a fo la i ye abaraka baake. N baadiŋolu, komi ali be hakiloo baa kaŋ ɲaameŋ, 3 years jot na moolu minnu ye a loŋ ko i fintita nuŋ ka protest ke, wo lemu ka balambaa yitandi ko President Adama Barrow de, ate le ye bankudiŋolu laahidi ko sanji 3 niŋ a banta a be jii la le, a ye taa a la business o la, muŋ mu a la koridaa business o ti. President Adama Barrow biriŋ a ye wo balambaa yitandi, a ko a te jii la, a ko a baŋ far a te jii la mansa siiraŋo kaŋ. 3 years jot na moolu minnu ye a loŋ ko i fintita puru ka a yitandi a la ko sanji 3 ye wo le fo i ɲanta jii la. Bii i ye tuumiroolu munnu deŋ i kaŋo daa, i ye a bondi jee le. Itelu faŋolu diyaamuta, i ye muŋ kuma siifaalu le fo? Ali bula Active TV nooma, ŋa naa wo kibaaroo bondi ali ye. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. رمضان. الشهر. رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. N baadiŋolu, French Touch, wolu le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo, French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii, i si feŋ soto noo jee le, muŋ be ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko n na buŋ kono jooraŋolu, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko n na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la n na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. رمضان. الشهر. رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. N baadiŋolu, n be ali bee kontoŋ na, n be ali bee jiyaa la, n be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. The government of the Republic of the Gambia, under the leadership of President Adama Barrow, lifted the charges on the 3 years Jotna movement members. N baadiŋolu, President Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto Gambia bankoo la mansakundaa, i felenti de, i ko i yamfata 3 years Jotna moolu miŋ ye a loŋ ko i fintita nuŋ ka President Adama Barrow ka a hakiloo bulandi ko sanji 3 a ye wo le fo, a ɲanta jii la le, a ye n fuu n na siiraŋo la, ŋa taa karte fayoo la, ŋa moo doo sindi jee. Wo moolu ye wo fintoo muŋ ke, mansakundaa President Adama Barrow niŋ a la moolu, itelu ye a je ko wo le kuu le ke muŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, a niŋ luwaa waaliɲooyaata le. Bari i felenti, i ko i jamfata i ma, saayiŋ a felenti i ye i bula, kiitiyo i te taa koteke, i ko i ye i bula le saayiŋ puru i ye taa i la dimbaalu kaŋ. Itelu faŋolu diyaamuta, i ye muŋ kuma siifaalu le fo. N bi naa a video ɲiŋ play la jaŋ, a video ɲiŋ na credit goes to UDP TV and Media, wo le video ɲiŋ siyaa, ntelu fanaalu ye a bondi wo le bulu. N be duwaa la Gambia bankoo kaŋ, Alamaa kayiroo sabati la jee. N be video ɲiŋ play la, ali be comment, ali ye a fo n ye muŋ ne mu ali la miiroo ti. This is Active TV Update. Assalamu alaikum, baadiŋolu. N fele, m be ali ye High Court le teŋ right now. Ali ye a kalamuta ɲaameŋ, komeŋ Operation 3 Years jot na, bii keta i la kiiti luŋo ti. N naata kiiti dulaa to, na mansakundaa ye kayitoo samba naŋ ka a je ko kiitiyo ɲiŋ, i ye a bondi kiiti buŋo to le. Bari komeŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ, kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ kumaasi dulaa, fo m be bii meŋ kono, n na lawyer baa meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲaato, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be ntolu bee represent kaŋ jee, aniŋ a la kafoo moolu. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ kuwo bee taama. Bari bituŋ, i ko Coko Diyaawoloo faŋo daa, Alex, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ. Ali saama, m be jamaa moo bee kontoŋ na, meŋ be lamoyi kaŋ aniŋ meŋ be juubeeroo la. Bituŋ, Alex, bituŋ a fele n naata kiiti buŋo to bii, n ŋa a je mansakundaa ye kayitoo samba naŋ ko Operation 3 Years jot na la moolu mennu ye a loŋ ko i ye charge, ko i ye kiitiyo ɲiŋ, i ye a bondi kiiti buŋ kono le. Alex, ite wo kuwo ɲiŋ je ɲaadii? Ɲiŋ wo de foloo ŋa a fo doroŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Ala tentu meŋ ye a loŋ ko wo le ye ntolu bee daa, saŋo niŋ bankoo daa. Bii meŋ keta, nte kontaanita a la le, baawo mansakundaa ye kayitoo meŋ dundi, wo le mu ɲiŋ ti bii ko kiitiyo ka bo bii la a banta le. Itolu maŋ paree koteke ka ɲiŋ samba, ka ɲiŋ kiitiyo ke koteke. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ye tuumiroolu mennu laa a kaŋ bii, itolu ye semboo dii kiiti buŋo la puru ka a bee bayi banta. Niŋ i ye wo tuumiroolu bayi banta fanaŋ, kiiti buŋo ye tenteŋ, i ye alitolu bula. Nduŋ wo le keta bii. Biriŋ i ye n ɲininkaa, n ko i ye nte maŋ sootaa soto wo la, nduŋ n sonta wo la le fanaŋ puru i ye kiitiyo baŋ bii, nduŋ i ye ali bula, nduŋ wo le keta kiitiyo la, i ye ali bula le bii. Ka bo bii la kiiti te ali kunna koteke ɲiŋ 3 Years jot na kono. Ok, ka bo bii la kiiti te n kunna 3 Years jot na kono. Muŋ ne mu i la yaamaroo ti ka taa moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ executive members olu ti, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu membership olu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le fintita luŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ 3 Years luŋo ɲiŋ be keriŋ? Meŋ fo yaamaroo meŋ dii la to, wo le mu ɲiŋ ti, a be ke la yaamari sutuŋ ne ti, baawo bankoo kaŋ luwaalu le be bankoo kaŋ, saritoolu le be laariŋ, nduŋ luwaalu ɲiŋ fanaŋ bee sonta a la le. Bankoo la marali kaŋo ye meŋ landi, wo le mu ɲiŋ ti, moolu ye ɲantoo soto le puru i ye i la balaŋo yitandi. Bari niŋ i lafita balaŋ na, i ɲanta balaŋ na saritoolu le la mennu ye a loŋ ko a niŋ luwaa le bi taa. Baawo ɲiŋ banta teŋ meŋ ke, 3 Years jot na ye meŋ ke foloo, i balanta le nuŋ, kaatu i balanta 3 years ko bankoo mansa, i ko i niŋ a saritita sanji 3 le, niŋ wo sanji saboo timmata a ɲanta la a ye jii. Fo wo mu, fo wo nte, nte maŋ tara wo fo kaŋ, m be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo wo moo be balaŋ na feŋ na, i ye balaŋ i boloo kaŋ, nduŋ i ye balaŋ luwaa kaŋ. Kaatu luwaa ɲanta, n ɲanta ŋa luwaa obey, ŋa soŋ luwaa ma. Niŋ wo nte a ka bankoo kaŋ, muŋ ne naata, a ka instability le naati, walla a ka fitinoo le wuluu. Bari m be moolu yaamari la meŋ na bii, wo le mu ɲiŋ ti ko ali n bee ŋa a kata doroŋ ŋa luwaa obey, ŋa soŋ luwaa ma, m be meŋ wo meŋ ke la ŋa a ke siloo kaŋ, a niŋ kuluwo ye taa, aniŋ hakkilituu, aniŋ famma jiibaa, ŋa a ke wo ɲaama. Mansakundaa ye meŋ ke bii ka luwaa, ka ɲiŋ bondi, baawo diyaamoo siyaata nuŋ baake. A ye wo diyaamoo ɲiŋ talaa le. So, n fanaŋ si a kata bii, hani n taata fanaŋ n si a loŋ ko definitely fanaŋ ye daŋo ke le. Baawo i siita le i ye i miira nuŋ i ye a bondi, i naata a murundi naŋ, bari saayiŋ i ye a bondi teŋ meŋ ke, n jikita ko a te muru la naŋ koteke. Woto ntolu fanaŋ si, Angaleolu ka a fo meŋ na goodwill. N si goodwill yitandi, ka a yitandi ko, n fanaŋ be meŋ wo meŋ ke la, ka bo bii la ka taa, a niŋ luwaa ye taa. N maŋ a fo ŋa meŋ ke a niŋ luwaa maŋ taa, kaatu meŋ keta nuŋ nte danayaata ko wo niŋ luwaa taata le. Bari n be meŋ wo meŋ ke la doroŋ, a niŋ luwaa ye taa, a niŋ famma jiyo ye taa, hani n be kumoolu fo la, kumoo niŋ, a niŋ buuɲaa ye taa, a niŋ horomoo ye taa, a niŋ respectoo. N si a ke wo ɲaama. I la dookuuɲoolu, because n ŋa a je ko ɲiŋ kiitiyo kono, i niŋ moo jamaa baa le, mennu ye a loŋ ko atolu lawyerlu, mennu ye a loŋ ko ali moo jamaa baa le ka naa nuŋ ɲiŋ kiiti buŋo to. Aniŋ m be bii meŋ kono, atolu le be ɲoo bulu. I ye muŋ ne soto, i be meŋ dii la fo la i kafuɲoomaalu ye, mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le be ɲiŋ dookuwo ɲiŋ ke kaŋ? N niŋ lawyerlu mennu be ɲiŋ dookuwo ke kaŋ, n niŋ mennu ye a dati nuŋ, fo niŋ ŋa i bee tentu, ŋa i jayi, ka bo n na keebaa la RY Mendy, meŋ ye a loŋ ko a ye a kata baake. A ye a kata, a ye kutu kata laa a kaŋ, kaatu ate le be looriŋ, ate le be ɲaato nuŋ. Ka taa fo Lamin Dabo, i ye a loŋ wolu mu n na Dabo kundankoolu le ti, ka taa Bori Touré, ka taa Abdoulaye Jaaju, ka taa Abdoulaye Fati. Moolu meŋ bee ka naa, n ɲinata meŋ na, kaatu niŋ i ye moolu too fo i ka ɲina doolu la le. Niŋ n ɲinata meŋ na doroŋ i si a loŋ hadamayaa naasoo le wo ti. Bari meŋ bee ka naa nuŋ, ka taa fenke, Ibrahim Sane, wolu bee, n ɲinata moo wo moo la doroŋ hadamayaa naasoo le mu, bari m be i bee tentu la, m be i jayi la, m be a fo la i ye abaraka i la katakuwo kaŋ, abaraka i loota ali ye meŋ ke. Baawo ɲiŋ wo de, m be banku dookuwolu la. Bankoo kaŋ bee buka d'accord noo kuu kiliŋo kaŋ. Fo moolu ye soto mennu ye a loŋ i maŋ soŋ, doolu sonta meŋ na. Bari a maŋ ke ko niŋ i balanta, ite buka balaŋ meŋ na, a maŋ ke daliili ti, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ a niŋ siloo taata. Hani, démocratie faŋ sotoo le wo naati. Ko m bee te tara noo la kuu kiliŋ. Wo le ye a tinna parti jamaa ka siyaa. I si balaŋ noo le, i si soŋ noo le. Nte la miiroo to, aniŋ m be yaamarindiŋo meŋ fo la, niŋ moo balanta i ma, a daani, a kaŋo ŋaɲaa. Niŋ ite ko ɲiŋ finta le, nte ko ɲiŋ koyita le, nte balanta ɲiŋ na koyoo la, ite balanta ɲiŋ na fiŋo la. I lafita nte ŋa soŋ i ma semboo la, a buka taa. I be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, i be daliiloo yitandi la, ka a yitandi ko ite ye meŋ fo, wo le correctta, wo le mu tooɲaa ti. Nte ŋa a je ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama. Nte ŋa a miira a ka ke wo le ɲaama, so n si ɲoo yaamari wo la. Bari m be a fo la n na lawyers ye abaraka, thank you very much. I'm proud of all of you. Keep it up. Thank you. Yeah, I would like you to say that vote of thanks to your lawyers in English so that those who cannot speak Mandinka will also. Okay. Okay. I just want to say that we were led in this trial by R.Y. Mendy, the very capable R.Y. Mendy, our senior, and I just want to thank her very much from the bottom of my heart on behalf of the accused persons and all other well-wishers who were coming to court. And I also wish to thank the entire members of the defense team, Lamin Dabo, Ibrahim Sane, Abdoulie Fatty, Abdoulie Jarju, and all other persons. I may have forgotten some other members because we were at some point many, Yasin Senghor, yes, many lawyers in defending these people. The fact that some of them were not in court today is of no moment, is of no issue, but we have their solidarity. They are busy in the Court of Appeal and other courts. I thank them from the bottom of my heart, and I thank them so very much for being there and standing up for what is right. Thank you so very much. Thank you very much, Alex. M baadiŋolu, wo mu Lamin, Alex Kamara. Yes, wo mu Lamin S. Kamara le ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na lawyer baa ti. Woto abaraka baake, i ye kumoo tooɲaa, i naa Karim Touré fanaŋ yaa. Karim, i fanaŋ ye ɲiŋ seewoo luŋo, i ye muŋ kibaari le soto, i si miŋ ke noo, waraŋ i si miŋ jayiri ke noo, bii ɲiŋ luŋo la, kaatu i fanaŋ be moo kontoolu kono. Yeah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Mansa Talla tentu, tentoo meŋ maŋ a dandulaa loŋ. Ŋa Mansa Talla tentu. M be Gambia diŋolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko ɲiŋ sanji saboo ka a londi, ka président hakkiloo bulandi a la, ka président ɲiŋ maakoyi, ntolu mu a maakoyilaa baa le ti. Wo moolu mennu ye a muta n fee, m be wolu fanaŋ tentu la. Komi i ye a fo ɲaameŋ, i fele jaŋ jeeroo ɲolu, luŋ wo luŋ na kiitiyolu to, i be bolu naŋ dulaa, tayiŋolu ka waste. Bari alhamdulillah, kuwo meeta ɲaa wo ɲaa, i be n fee. Woto ŋa Operation 3 Years, moo wo moo niŋ i be a kono, executive le mu baŋ, i maŋ ke executive ti. Moo wo moo, biriŋ jaŋ fo diaspora, meŋ ye transfo ke jee, meŋ be social media bii baali foloo kaŋ, ŋa a bee kontoŋ, m be a fo la i bee ko bii, koteke case banta la foloo. N jikita bii case tumandoo woto wuli la koteke. Dooɲaa, i ka a bandi la janniŋ Kamara baa finta soto la, i ye a simu de. Bari ɲiŋ n jikita ka a te muru la koteke. Miniŋ, miniŋ, tafal, tafal. Tooɲaa be labaŋ. Ɲiŋ ne baŋ bii ɲiŋ mu Adama Barrow ye kayira baa le ti. Woto ali wo hakkiloo ɲiŋ, m be a fo la because ɲiŋ continueta, ɲiŋ bi naa ke la kuu doo le ti. Woto niŋ m bota wo to doroŋ, m be lawyer tentu la ka i jayi. Ɲiŋ lawyer ye a kata baake le. Ka a yitandi moolu la ko Gambia diyaata moo doolu ye feŋ na le. Ntolu maŋ feŋ dii ɲolu la. Kabiriŋ kuwo keta luŋ meŋ, i wulita, i loota. Sanji kiliŋ, fo sanji kiliŋ niŋ feŋ saayiŋ. Niŋ i be a kono, hani saayiŋ, i maŋ fasi. Ntolu le faŋolu ka lafi late la, bari lawyer buka late. Woto ŋa wo lawyer kontoŋ ŋa i jayi, Alex Kamara ɲolu, i niŋ i la tiimoo moolu, Bori Touray ɲolu, Lamin Dabo ɲolu, you know, Richard Mendy ɲolu, you know, Lamin Sane ɲolu, Lamin Dabo doo ɲiŋ. Tiimoo bee, ŋa i tentu, because bii, niŋ i ye a je ntolu fanaŋ ka duŋ noo kiiti buŋo kono, luwaa le ka m bondi jee, itolu le mu. M bota Mile 2 fanaŋ, niŋ itolu te nuŋ. Ntolu le be fatiyaa, m be wo le fo la ko m fatiyaata, bari m be tu la Mile 2 le, because luwaa le ye m bondi. Woto itolu le mu. Gambia diŋolu meŋ fanaŋ ye a loŋ ko, Mansakundaa ye a loŋ ko, wolu be ɲiŋ nooma le. Na kiitiyo to ka jaŋ bee fandi, m be wolu fanaŋ tentu la ka i jayi baake. So bii, i ye meŋ fo bii, i ko koteke fanaŋ, i ye n discharge. I ko i ye m bula le. I ko m maŋ kuu ke. M maŋ tana ke. Woto Gambia diŋolu, ntolu mu foloo de, i ye a loŋ ko Adama Barrow jiita sanji saba meŋ na, i ye a loŋ a beteyaata le, i ye a loŋ a tanata jee. Tana ti jee. Tana ti jee. Gambia poliisoolu ye i fentiñaa nak, meŋ taata loota i diyaamuta jaŋ, ye i fentiñaa, i la record te ɲiiɲaa Gambia fo ilaa yawmal kiyaama. Moo ɲanta i la bankoo jari. Bari kiliŋ fula niŋ a meeta i ye taa Mantaw sorry, sorry, ɲiŋ sorry ɲanta ke la kaaɲaŋ na Gambia le. Gambia niŋ falindoo ke, ali ŋa luwaa taamandi, n maŋ a fo ŋa lanna tamboo ke, bari ali ŋa luwaa taamandi. Wo le be America, wo le be Angleterre, wo le be France. Niŋ a maŋ taamandi, moolu te bankoo respect la. I be ɲiŋ kiliŋ kiliŋ be fanke keneyaa noo meŋ bee la. Niŋ a keta kiliŋ ite maa ko billahi sorry de, Mantaw a keta de ye i use le, moo buka moo use. Moo meŋ ye a loŋ ko i niŋ i karanta le, i jiita. I niŋ i la certificate o, i dookuwo dii la. Muŋ ne ye a tinna i be soŋ na faniyaa fo, faniyaa fo, i be a bee safee la doroŋ. Miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Bari alhamdulillah, bari mansakundaa meŋ be itelu fanalu kooma. Wo le ye a yitandi ko ɲiŋ itelu kumakaŋo meŋ be fo, i ye a fo, itelu police testify te kumakaŋo meŋ, ko ntolu maŋ tana ke, alhamdulillah. Woto m be sunkaroo kono, diyaamoo kana siyaa, m be kuwo kaaɲaŋ na jaŋ, ka alitolu fanalu tentu ka ali jayi, aniŋ ali la kiliyaŋo mennu ye a loŋ ko i ka ali follow, waati wo waati, m be a fo la moolu ye ko, ŋa paree, paree fulaɲaŋ wo le mu karte fawo ti. Adama Barrow ŋa a bondi. Ɲiŋ karte fawo meŋ ka naa kari 6, wo le be ɲiŋ kuwolu ti masa, ŋa a bondi feleŋ ŋa dahaa la kuwo la. Niŋ i ye moo ke kuu ti, a ka a faŋ se, kaŋo ye a bondi fo i jafoo siita la, a ko a ye faŋ kafu ɲoo ma, a ko nte mu jinoo le ti. I la jafoo bondi a la. I niŋ a be ke la moo le ti. So ɲiŋ ne mu kumoo n si meŋ fo. M be lafi la Fantaŋ Baalo, Fantaŋ Baalo, Fantaŋ Baalo, Fantaŋ Baalo, Fantaŋ Baalo, bii, ite le mu, yow yaa nekk jigéen ci suñ biir. Tey, dafa mel ni yow yaa am garabu jigéeni Gambia yépp. Tey, su fekkee ne ñu lay saaga, ñu lay wax wax yu ñaaw, xam nañ ñoo xam ne wax nañ loolu. Kon tey, you know, you stand out triumph. Gars yi ñu ne, it is a goodwill gesture. But for me, it is triumph over goodwill gesture. So tey, xoolal sa kontaan ak sa lu nekk sa proudness for being part of this. Ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi wax alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu ngi ñaan Yàlla moom mi ñu dugal ci coono bi, génne ñu ci. So ñu ngi wone rek ne, it's only God who is the ultimate judge. Ñu ngi sant Yàlla, sant supporters yëpp, ñoom ñi taxaw from day one, going and coming from Mile 2 up to this stage now. We're giving thanks to them. Ñu ngi leen di ñaanal, pour won leen ne si liñ taxaw ba léegi ñu ngi ci. We are still 3 years jot na, and we are still activists, and we still stand by our word that he has to get out, he has to. So ñu ngi ñaan ñëpp ñu toppa suñ gannaaw. Amuñ, I haven't got much to say because suma comrades yi wax nañ everything. Waaye maa ngi ñaan jigéen ñi yëpp, ñoom tam ñu génn si, ñu taxaw liggéey suñu réew mi. Buñ ko bàyyee góor ñi rek. We need women and empowerment. All the women should come out to put in their ideas to run this government. We cannot just leave with the men. Am nga opportunity tey pour nga wax jigéen ñi, because 29th of May, you know, pour kenn ku nekk da nga war a jóg nga dem nga ut karta. Of course, of course. Because loolu lañ gëm, democracy. Of course. So, loo am pour wax si loolu? Waaw, ñu ngi ñaan jigéen ñi yëpp buñ toog ci kër gi rek, ne bàyyi nañ ko politicians yi or whatever. Because su réew mi waree dem, jigéen ñi ñoo ko war a doxal. Behind every man, there is a good woman behind that man. So maa ngi urge jigéen ñi yëpp ñu génna uti seen karta yi to vote this government out. Otherwise, ñun jigéen ñi ñoo ko yëg, ñoo ko sonna, te ñun ñoo amee xale yi. Jërëjëf. So ñu ngi ñaan ñëpp, especially the women, to come out. Waaw. Okay, thank you very much. Thank you very much. Matar Cissé. Matar Cissé. Hey, Altan, demal say folo. Matar Cissé. Matar. N ka diyaamu media jumaalu to foloo? I ka diyaamu media meŋ to, nte maŋ tara wo ɲini la. Siri fo ite meŋ ye maayikoo duŋ n bulu, miŋ too lemu. Ok, i be Kamaraba Official fanaŋ ne. Ok, Kamaraba, aniŋ UDP Official Media. Kamaraba Official, yeah. So, saayiŋ, yoo, assalamu alaikum. A felenti bii, m be n sewo buŋ, i loota bankoo ye, i loota musoolu ye, i loota deenaanoolu ye, feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko naasimankutoo lemu, ŋa a loŋ ko wo le ye i wulindi. Kaatu i la batuwo, alhamdulillahi, feŋ maŋ dasa jee. Bari i ye wolu bee tu jee, i taata Mile 2 bankoo ye bii. Niŋ meŋ ko, Matar maŋ a loŋ a ye miŋ ne ke. Bari a felenti tooɲaa jooɲoo lonta. Bari ka tooɲaa londi a maŋ diyaa. Bari i be muŋ ne sewo fo noo la, aniŋ kontaanoo, aniŋ muŋ ne yaamari kuu be i bulu bankoo bee? Yoo, bisimillahi rahmani rahim. Kamaraba, i ye meŋ fo ŋa a moyi le baake. Kumoo bee mu meŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, m be bankoo moo bee kontoŋ na. Bankoo dinkendoolu muumee bee, biriŋ luŋo meŋ ɲiŋ kuwo datita fo la, biriŋ bantala baŋ, fo jaŋ baŋ, moolu meŋ bee ye a daa ke ɲiŋ kuwo kono. Moolu meŋ bee be n nooma, minnu be duwaa ke kaŋ wo, minnu ka funti baŋ, you know, kuwo ɲiŋ muumee bee, m be moo wo moo daa be a kono, walla mennu faŋo la ŋaniyoo bi jee wo, m be i bee kontoŋ na, m be i jayi la, m be a fo la i ye a baraka baake. I ko miniŋ miniŋo meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le ka labaŋ. I maŋ a je le, faniyaa meŋ i ye a dabali dabali, i ye a miniŋ minindi, i ko i ye a landi le, wo faniyaa kiliŋo i lafita a samba la, a maŋ taa noo, koteke fele i ko i ye a landi le. Bari n ka a moyi le fanaŋ, n fele n bota a moyi la saayiŋ teŋ ko i ko i ye a ke ɲiŋ ne kamma ko hadamadiŋyaa ɲantoo buuɲaa, wo le ye a tinna i ye a kuwo joloŋ. Bari niŋ i niŋ moo ye ɲooboriŋo ke, i ye a ɲooboriŋ, a faŋo ye a loŋ ko i ye a ɲooboriŋ ne, a naata semboo diyaa kuyaa le kaŋ, i niŋ a naata koteke. Ali muruta wo ɲooboriŋ dulaa, a ye a loŋ ko i be a ɲooboriŋ na le. A lafita puru moo a se toodiyaa soto jee, wo toodiyaa ɲinoo niŋ kumu ɲiŋ mu wo le ti. Bari moolu be i faŋ kalama le. Ntelu se wo le fo noo, nte se meŋ fo noo jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo ko ŋa a ke ɲiŋ ne kamma puru hadamadiŋyaa, ntolu maŋ soŋ wo la, because i ye tilimbaliyaa meŋ ke nuŋ, wo tilimbaliyaa kiliŋo, i ye wo position, i ye wo loodulaa kiliŋo le taa koteke. Wo loodulaa kiliŋo taa mu muŋ ne ti? Wo loodulaa kiliŋo taa mu muŋ ne ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a tu ɲaameŋ saayiŋ teŋ, wo le mu i si naa muru noo naŋ ne koteke janniŋ waati wo waati. Yoo, so wo maŋ ke tooɲaa siloo ti. Meŋ mu tooɲaa ti, wo le mu ɲiŋ ti, meŋ mu tooɲaa ti, tooɲaa siloo be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ a ye a tara niŋ i taata kiitiyo la le ŋa i boyindi, i be a je la ko wo tumoo le mu kumoo be seneyaa la i koyi. Bari saayiŋ teŋ i be a, komi i la ɲiŋ feere jawoolu doroŋ, i ka minnu ke nuŋ, niŋ kuu mu i dunta wo le kono. Yoo, bari wo bee maŋ maata saayiŋ. Meŋ kummayaata wo le mu tooɲaa be sabati kaŋ, tooɲaa be seneyaa kaŋ Gambiya diŋolu bee ma le. Ɲinnu la kuruyaalu be ɲaameŋ, i la naafikiyaalu be ɲaameŋ, aniŋ i la banku tiɲaa feeroolu be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ i la kuwolu be ɲaameŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko a te bankoo nafaa loo be moo wo moo la. Yoo, saayiŋ, niŋ kuu mu wo karoo la, kumoo n si a kaaɲaŋ wo to, bari n be a kumfaa la daameŋ, n se Gambiya diŋolu bee tentu, ŋa a fo i ye i ye a baraka baake. Ɲiŋ kuwo bi naa ke la ɲaa wo ɲaa, because i se wuli noo naŋ ne ɲaa wo ɲaa, ntolu fanaŋ se wuli noo le ɲaa wo ɲaa, bari bankoo diŋolu, ka a fo ko i be bankoo diŋolu muta la le, i ye i miniŋ minindi, i ye i dete niŋ i bataata, i ye i dendendi kara la, puru i si tara deyiriŋ. Moo wo moo ye a miira ko i be moolu deyindi la le, walla i be moolu la ɲantoo le tiɲaa la jaŋ, i be paree la kuwo bee le la. Wo le mu ɲiŋ ti ko i be paree la le, i ye yeloolu boŋ, wo i ye i faa, wo i be meŋ ke la. Moolu bi jaŋ ne mennu ye a loŋ diyaamoo a maŋ jari ŋa futa wo to. Bari ntolu ŋa a loŋ ne bankoo jarita n ɲe meŋ na. Niŋ a ye a tara, ali ŋa naa le mu ŋa kafoo loo, ŋa bankoo tiɲaa, walla ŋa naafikiyaa londi, ntolu fanaŋ se bula noo wo kono le, m bee se n taa soto noo jee le ko moolu ka a ke ɲaameŋ. Bari bankoo dindiŋolu, ŋa diŋolu mennu wuluu, dindiŋolu mennu be duuma le, i la saama ɲanta bo la ɲiŋ kuruyaa meŋ kono. M meeta a fo la le, n ko, bankoo ɲanta bo la kuruyaa le kono. Bari n ka tara a fo la le, waati wo waati niŋ ŋa media muta, n na media diyaamoo maŋ siyaa, bari niŋ ŋa a muta waati wo waati, n ka a fo le ko n ko, nte ka diyaamu dindiŋolu le ye, nte buka diyaamu ɲiŋ keebaa kalamuta baloolu ye. Keebaa kuruŋolu mennu ye a loŋ i ye i faŋolu la generation jamaanoo bee tiɲaa le, i ye i faŋo tiɲaa, i ye i faŋolu la saamoo bee tiɲaa. Nte buka diyaamu wolu ye koteke. Saayiŋ m be jamaanoo meŋ to, i ka diyaamu noo le, i la diyaamoo ye futa dindiŋolu ma. Dindiŋolu mennu be sanji 18, ali la luwo fele, ali la bankoo lafita tiɲaa la. Keebaa kuruŋolu mennu ye a tiɲaa, wo keebaa kuruŋ kiliŋolu lelu bi jaŋ. I filita le, i maŋ a loŋ i ɲanta muŋ ne ke la, i maŋ i ke kuwolu loŋ. Anduŋ wolu ka meŋ miira bii, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ, m be muŋ ne soto la, m bi taa muŋ ne ke la n na dimbaa, m be muŋ ne dii la n na musoo la aniŋ n diŋo. Kumoo ɲiŋ mu wo le ti. So diyaamoo bee taata a naata, n lafita daameŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko dindiŋolu ye wuli, sanji 18, moo wo moo, i be daa wo daa, diaspora, ali be daa wo daa, ali ye kartee fayi, ali maŋ a fayi, moo wo moo, i se moolu kumandi noo le, saayiŋ saayiŋ. N ko, i se moo kumandi noo, i ka a ye ko, taa i ye birth certificate 10 ɲini n ɲe moo ye baŋ. Birth certificate mu 25 le ti, walla 15 niŋ a siyaata. Wo 25, 15, niŋ i ye wo 10 kii, ite ye wo 500 kii naŋ, i be wo soto la moo 10 ne, wo mu kartee kese 10 ne ti. Diaspora moo wo moo bi jee ko moo ye ko, i ye kartee kese 10 bondi jaŋ dindiŋolu la karoo la, m maŋ keebaalu fo. Dindiŋolu mennu ka lanfu. M be diyaamu la wolu le ye, ka kartewo fayi moo bee, because kartee fayoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le mu moo bee la ɲantoo ti, m bee ye wo loŋ ne, Gambia bee ye wo loŋ ne. Anduŋ moo wo moo, niŋ i maŋ lafi moo naasiriŋo ye i mara, moo wo moo meŋ ye i daa ke politikoo kono, moo meŋ ye a loŋ ko i fisayaata a ti, i naasita a ti, i la londoo, a naasita i ti, i fisayaata a ti, a naasita i ti, i la londoo warata a ti, i la feŋo bee warata a ti, wo le bi naa i mara la, moo kalamuta baloo. Moo wo moo ka a fo ali ye ko politikoo maŋ beteyaa, nte maŋ daa ke jee. Moo kende wo moo kende, niŋ i maŋ i daa ke politikoo kono, m be meŋ fo la ali ye, dindiŋo wo keebaa, i se ɲiŋ loŋ ko, i fisayaata meŋ ti, i lambewo beteyaata meŋ ti, i ye londoo soto meŋ ti, i la feŋo bee fisayaata meŋ ti, i ye meŋ daŋ kuwo bee la, moo meŋ ye a la, i la duumalaŋ koo le mu, wo le bi naa i mara la. So Gambia diŋo bee se wuli, biriŋ 18 years old, mennu be a soto la December baŋ, a bee ye kartee kesoo ɲini. Wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ kuruyaa meŋ ali ɲaa be a la teŋ, a te bo la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ɲiŋ kafu kuruŋo meŋ be jaŋ, niŋ a maŋ bo jee, ali se wo loŋ. Ali ye a miira ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali ka ali faŋo le neenee. Ɲiŋ kafu kuruŋo meŋ be jaŋ, wo moo bulu kuluŋ kiliŋolu mennu be wo kuruyaa la nuŋ, wolu le be jaŋ. Kumoo bee mu wo le ti. Nduŋ ŋa a loŋ fanaŋ ko, i la political jeemoo desperation meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la A fo ali saayiŋ wo hame kiliŋo be i bulu le baŋ, aniŋ muŋ ne ye a tinna i be lafiriŋ ka a je ko ɲiŋ mansakundaa meŋ Mansakundaa ɲiŋ ɲanta boyi la le, a ɲanta a be boyi la le fanaŋ niŋ a diyaata Ala ye. Because Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko, I lafita i la bankoo ye faliŋ. Generation kutoo meŋ be jaŋ, dindiŋolu mennu be jaŋ bii, wolu soolata meŋ na, aniŋ kunuŋ moolu soolata meŋ na, i maŋ kiliŋ, i la jamaanoolu maŋ kiliŋ. Niŋ i ko wo bulu kotoo, i be moolu samba la wo le la. I ko i be moolu samba la wo bulu kotoo le la, wo te ke noo la koteke. So diyaamoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuwo kotoo meŋ be jaŋ, niŋ i lafita wo ye bo, mansakundaa ɲiŋ wo le be bo la jee, because ɲiŋ mansakundaa ye a miira le ko a ka kunuŋ ne kumandi bii la. Mansakundaa ka kunuŋ ne kumandi bii la. So mansakundaa meŋ ka kunuŋ kumandi bii la, wo te dindiŋolu la saama samba noo la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ɲanta bo la le. Political jeemoo jeem bi jaŋ, biriŋ APRC la karala le mu baŋ, n na diyaamoo la futoo jee, n na diyaamoo nene maŋ futa jee, bari fo ex-president Jammeh la karoo la le mu baŋ. I maŋ a je saayiŋ i la diyaamoolu bee ka taa, niŋ i ye a jiibee a munta ko i lafita wo le ke la i la political tooloo ti faŋ, komeŋ ka i faŋ ke ko wo mu i la associate le ti, i be kuwolu le ke la noo wo ye, meŋ ye a loŋ ko puru itolu be political gain soto la ɲaameŋ. Bari nte se meŋ fo noo duniyaa bee, Gambia bee, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo bee se ɲiŋ loŋ ko, hani ex-president Jammeh faŋo ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko, meŋ kuwo dunta a niŋ mennu teema, wo mu bankoo diŋolu le ti, wolu maŋ ke Adama Barrow niŋ State House moolu ti. Kuwo dunta a niŋ Gambia diŋolu mennu teema, a nene wolu lelu marata jaŋ, a ye kuu kende 100 ke, a ye kuu kuruŋ 100 ke, niŋ a muruta naŋ wo moo kiliŋolu kaŋ, a niŋ wolu lelu be a la kuwo baŋ noo la. Bari niŋ i ko i ka a neenee le ka a fo a ye m be ɲiŋ nelu dii la i la, m be ɲiŋ nelu dii la i la, banku diŋolu be jaŋ, bankoo be tiɲaa kaŋ, walla i lafita bankoo sacrifice la, ate la kuwo, itolu lafita bankoo sacrifice la, i lafita ate use la ka gain soto, i si a loŋ ko wolu bee mu kuulu le ti moolu be a kalama le. Bari moo wo moo, biriŋ ex-president le mu baŋ, fo meŋ bi jee bii baŋ, fo moo koteŋ baŋ, bee se bankoo tambindi. Kumoo bee taata naata, meŋ kummaayaata jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ex-president Jammeh, meŋ be Gambia kono jaŋ, niŋ a ye a tara nuŋ, biriŋ ɲiŋ kuwolu bee datita, wo kumoolu la dati waatoo niŋ bii teema, niŋ a ye a tara a fanaŋ ye courage le soto nuŋ ko, ka a je ko a ye kuu kende jamaa ke, a ye kuu jamaa fanaŋ ke mennu ye a loŋ ko, wolu fanaŋ mu, niŋ siloo maŋ taa, n se muruŋ noo ɲoo kaŋ ne bii. Bari i maŋ a je le bii, doolu ye i buloolu ŋaabe, ko i be ate le use la, puru ka bankoo bulandi kuu kono koteke meŋ ye a loŋ ko, moolu maŋ lafi a la koteke, jamaanoo bii moolu maŋ lafi a la. Bari meŋ kummaayaata jee wo le mu doroŋ, kuwo be ate niŋ moolu lelu teema, bankoo diŋolu mennu ye a laa, niŋ i be bankoo diŋolu le ti, kuwo be a niŋ wolu lelu teema. Bari moo wo moo ka i faŋ neenee ɲiŋ na ko, Adama Barrow le be i maarii ke la teŋ, walla kaari le be nte ke la teŋ, wo le be nte ke la teŋ. Niŋ a ye a ke teŋ i ye bii, saama, a te ke noo la, a te tambi, i lafita meŋ na jee, wo te ke noo la jee. Ex-president, a ye a loŋ ne muŋ ne mu semboo ti, semboo mu jumaa lelu taa ti. A ye semboo mara le, a ye a loŋ muŋ ne keta jee, a ye a loŋ ne muŋ ne mu semboo ti, semboo dandulaa mu muŋ ne ti, ate la mansa la semboo mu muŋ ne ti, aniŋ moolu la semboo mu muŋ ne ti. Adama Barrow la semboo, a ye wo loŋ ne. Anduŋ moolu fanaŋ na semboo mu meŋ ti, a ye wo loŋ ne. Meŋ be ate nafaa la, moolu la semboo le mu baŋ, fo moo kiliŋo la interest semboo le mu baŋ, fo naafiki kafoolu le mu baŋ, mennu ye a loŋ ko a koyita ate faŋo ma le ko i be nte de, bari naafikoolu be wolu kono le mennu ye a loŋ wolu maŋ saama jee, i maŋ moo je, i maŋ feŋ je, niŋ a maŋ ke ka moolu dundi ɲoo la. Bankoo la muru ɲoo kaŋ, moo bee be lafiriŋ wo le la, meŋ tambita ŋa a tambindi, bari a ye loo tooɲaa kaŋ. Nte se ɲiŋ ne fo noo n na kumoo to, meŋ ye a loŋ niŋ a taata politikoo la karoo la. Kuruŋyaa wo kuruŋyaa, i ka meŋ bee ŋaaba, ka a fo ɲoo ye meŋ na, m be feeroo le ke la doroŋ, niŋ ŋa APRC teyi, niŋ ŋa wolu teyi, m be i ke la teŋ ne, niŋ ŋa wolu soto, m be kaari ɲoolu soto la le. Fo ɲiŋ bankoo moolu, itolu ye a miira bankoo diŋolu bee moo kuruŋolu le ti baŋ, ka bankoo bee sacrifice baŋ, ka i diŋolu la saama sacrifice because of moo danta wolu le be State House jaŋ, minnu ye a loŋ i maŋ feŋ kalamuta, bari i maŋ a loŋ faŋ ko i maŋ a kalamuta. Wo le faŋo ye a niikuyaa wara, ɲinnu maŋ a loŋ, bari i maŋ a loŋ ko i maŋ a loŋ. I be maasiiboolu kaŋ, feŋolu bi jee mennu ye a loŋ ko i faŋo ka wolu loŋ ne. Bari i ka a fo ɲoo ye ko mansayaa le be wo ɲaama, moo buka a bee ke noo, moo buka. Hadamadiŋo de, Ala ye i bula meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, hani moo bee ka kuruŋyaa le ke, ɲiŋ kuu kendoo meŋ Ala ye ite bula a la, a ko i ɲanta wo le ke la. Ala ye ite yaamari wo le la, hani moo bee ka kuruŋyaa le ke. Bari niŋ meŋ ye i la kuwolu londi ɲiŋ kaŋ ko moolu ka ɲiŋ ne ke, n te ɲiŋ ke noo la, a bee mu kuma kenseŋo niŋ fanneenewolu ti. Diyaamoo janfata, m be daŋ na jaŋ ne, m be bankoo moolu bee kontoŋ na, kumoo labaŋo mu meŋ ti, dindiŋo bee ye wuli. Moo wo moo diaspora, ali moolu kumandi baŋ, ali karamuto dindiŋo meŋ bee be 18, a te baŋ na. Wo mu kartee kese wuli 200, wuli 300 kuwolu le ti. Gambia jaŋ niŋ moolu mennu ka tara siiriŋ, i bee wulita bii ye dindiŋolu ka taa keebaalu, extra kartee kese wuli 300 be wo to le, wo siyaa baata midi, diaspora dammaa ti le. Ali ŋa kodoo ɲini moolu ye, birth certificate olu ɲini moolu ye saayiŋ saayiŋ, ye wuluu kayitoolu soto, niŋ kartee fayoo si, ɲinoo siita, ye taa ye kartee wo taa ŋa a jiibee. Semboo mu moolu le taa ti, semboo ye tu moolu bulu. Ali a baraka baake, m be Gambia bee kontoŋ na, n kontaanita moo bee la kuwo la, ali niŋ ali baadimmaa lem Matar Ceesay, m maŋ too fo ali ye kumoo dati dulaa, bari silaŋ n si a kumfaa wo to, Matar Ceesay lem haa, ali a baraka baake baake, m be bankoo moo bee kendoo bee kontoŋ na. Ceesay Mande Moori, m faŋo Ceesay Mande Moori, a ye meŋ feŋ feŋ fo. N be seyi a kaŋ doroŋ puru ka a lafaa doroŋ, bari a ye meŋ fo jee, a ye a bee le fo. Ko, kuu foloo foloo wo le mu karte kesoo ti. Kaatu n bee ŋa a je le mansakundaa, i la wuliyaa folaa Ebrima G. Sankara funtita wuliyaa fo duniyaa bee ŋa a moyi koteke. Mansakundaa maŋ case soto against 3 years jot na. I ye meŋ ke doroŋ wo le mu ka 3 years jot na la time taa ka a waste, ka 3 years jot na taa ka i taa niŋ sayindi, ka naafuloolu kasaara n bulu la, ka n na waatoo taa ka a perdindi. Bari i faŋo le ye a loŋ ka a fo kuma te i bulu la, walla case te i bulu la, i si case meŋ prosecute noo. So bii ŋa a je le koteke, the same tactic i ye wo le use koteke, ka nolle prosecute file, puru ka case o ɲiŋ ka a discontinue. A fo, wuliyaa folaa ɲaa ko muŋ ne, a ko they are based on humanitarian grounds. But I'm telling you, there is no humanitarian ground on this. Because hadamadiŋyaa mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i faŋo ye a loŋ ka a fo tooɲaa maŋ tara i bulu la. Wo tooɲaa maŋ tara i bulu la, i kana i faŋ forcer ka wuliyaa continuendi. N ka a loŋ ko, tooɲaa niŋ wuliyaa, niŋ i ye keloo ke, niŋ i miirita ɲoo la doroŋ, tooɲaa taata juloo le ɲiniŋ. Niŋ a ye juloo soto, a ka wuliyaa buntandi bankoo to le, ka a siti kaɲiŋ kuɲiŋ kuɲiŋ. Bii ŋa wo le ke Adama Barrow la, aniŋ a la wuliyaa fo masiŋo meŋ keta Ebrima G. Sankara la. Ŋa i siti le, ŋa i bambandi, ŋa i buntaŋ bankoo to, n felendi bii, n buloo be santo, n be n na sewo buŋ, mansakundaa be i la maloo buŋ kono la. So 2 years, i be meŋ try kaŋ, wo le mu ka ntelu convict, but I'm telling you, they have no case to prosecute us, walla to convict us. So ntelu la case ɲiŋ bii a seneyaata le, n felendi n be taa kaŋ yaa koteke, bari mansakundaa i si tara pareeriŋ de, ntelu be tara pareeriŋ, ntelu pareeriŋ all the time. Puru ka mansakundaa continue, to hold the government accountable, to hold the government accountable based on what they are telling us, or based on what they are promising us. Niŋ i ye moolu promise feŋ feŋ na, ntelu pareeriŋ puru ŋa i continue wo la. A diyaata i ye, ye n soroŋ. Niŋ a diyaata i ye, ye n bula, ye n na right tu n bulu la, n be meŋ ke la ŋa a ke. Bari bii, nte be n na sewo buŋ ne, mansakundaa be i la maloo buŋ baa kono la, Sirifo Sonko. A sonta ka taa dimbaayaa ye kasoo to, bankoo ye kasoo to, ka a je ko tooɲaa jooɲoo si loo. Woto bii ŋa a je i be smile kaŋ. Feŋ fo jaŋ domandiŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kamara Ba. Kamara Ba, n kontaanta. Bari n maŋ kontaan fanaŋ. Baawo, maadaama karte fayo 2021 maŋ sii, fo ŋa a je ko Adama boyita le, a bota Gambia la siiraŋo kaŋ, n na kontaanoo be dasa la le. Insha Allah, anduŋ niŋ Ala sonta, Ala be wo ke la. Bari ɲiŋ case to, bii n si a fo alhamdulillahi. Baawo ŋa yila ɲiŋ na le ko, a keta, a laata ɲaa wo ɲaa, ɲul maloo be labaŋ na itolu le kaŋ. Baawo moo niŋ hakkiloo yiriwaata, i fahamuta, i ka i kuŋo dundi kuu le kono, i si i kuŋo bondi noo miŋ kono. Bari kuu miŋ ite faŋo ye a je ko niŋ ŋa n kuŋo duŋ ɲiŋ huwo la, huwo be dete la n fele, nte n kuŋo bondi noo la, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. So, wo kamma la i dunta a kono, itolu le dunta a kono, i faŋolu ye i faŋ bondi. Bari miŋ kummaata jaŋ fo a kummaata wo lemu, Abdou miŋ kabiriŋ 3 years loo luŋo, a dunta 3 years kono, kabiriŋ a la duŋ time la, aniŋ moolu miŋ dunta jee ɲoo, aniŋ moolu miŋ bi jee, i be loo daamiŋ to hani bii, moo bee be wo loo dulaa le to. N be mansakundaa ɲaatiliŋ ɲooyaa la ɲaamiŋ kabiriŋ nuŋ. Hani bii, n be mansakundaa ɲaatiliŋ ɲooyaa la wo le ɲaama. Bii le mu, ŋa sinfaa taa ka tambi kunuŋ ti. Parce que faniyaa aniŋ ka i faŋ ɲaamulundi kuu la, aniŋ ka i faŋ ke kuu ti i maŋ ke miŋ ti, wo le ye ntolu wulindi. Anduŋ maadaama wo maŋ bo jaŋ, ntolu loo dulaa n be looriŋ wo to le. N be moolu bee kontoŋ na, n be moolu tentu la, n be kontondiroo foloo la, kabiriŋ luŋo miŋ na moolu fintita naŋ. N niŋ minnu bee fintita ɲoo la. Minnu ye i la paasoo joo ka bo Europe ka naa naŋ. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i fintita n fee jaŋ. Wo mu n na lawyer ti, wo le mu Rachel Mendy ti. A fanaŋ ye a la haajoolu bee le bula ka loo n fee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you so much. Ɲaamoyi real good gesture ɲiŋ ne ye wo ke. A keta musoo ti, a ye a loŋ ko musoolu diŋolu, wolu le dunta kuu kono, a loota i fee. Woto n be a tentu la, n be a jayi la, n be a nimbayaa la. Yeah, ko ŋa miŋ fo doroŋ, kabiriŋ fintoo luŋo la. N si a fo kabiriŋ waatoo miŋ na niŋ Operation 3 Years executive meeting kumandi, n buka fenkoo fandi noo, n buka siiraŋolu fandi noo. N niŋ minnu be a kono, fo bii, fo finti foloo, fo finti fulaŋ, fo n be bii miŋ to, n be i bee tentu la kiliŋ kiliŋ na, i be daa wo daa, aniŋ i be kuwo miŋ to. Bari n be tombondiroo fanaŋ ke la moolu la, Gambia diŋolu la, minnu ye a loŋ ko wo le mu n na lawyer ti, ntolu faŋo te i bee kiliŋ kiliŋ konti noo la, fo ŋa i baŋ. Bari i ye a kata n ye baake. Baawo i ye sanjoo miŋ taa, i ye waatoo miŋ taa ka loo n ye, niŋ n ko n be i joo la wo la, a kodi te n bulu. Bari i ye a kumaasi luŋ, kabiriŋ a kumaasi luŋ fo bii, i be sawariliŋ ɲaamiŋ, hani bii i be sawariliŋ wo le ɲaama. Lawyer musoolu to, aniŋ lawyer keelu to. Woto n be i tentu la, n be i jayi la. N be Gambia fanaŋ la mooroo buŋ be daa wo daa. Minnu ye a loŋ ko i be looriŋ, i be siiriŋ buŋolu kono, i be duwaa kaŋ puru Ala se n sawoo loo ɲiŋ mansa la, Ala se Gambia sawoo loo ɲiŋ mansoo la. N be i tentu la, n be i jayi la. N be n karamoo kundankoolu fanaŋ tentu la, n be i jayi la, miŋ keta Madina Dabo kundankoolu ti, n be i tentu la, n be i jayi la. N be moolu fanaŋ tentu la, minnu ye a loŋ ko i ka i la naafuloo dundi jee. A be kono musoo miŋ ye a loŋ ko, bii a be ke la niikuyaa baa ti, because n be a too fo la le. A ko n kana a too fo. I ka a fo a ye Aisha Ceesay, a loota n fee. Time-o bee la, Kamara, n be a fo la le. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Kuu ɲiimaa joo mu kuu ɲiimaa doroŋ ne ti. Ate maŋ ɲaŋ na a too fo la, bari ate le a too fo. Wo maŋ beteyaa, bari ntolu le a too fo. Wo mu ntolu kaŋ farloo le ti. Yoo, n be a kontoŋ na, n be a tentu la, n be a jayi la. Yoo, Sol Mane fanaŋ bii ate le fanaŋ dunta motoo to ka luwaasi naŋ puru ka futa naŋ jaŋ. So, alhamdulillah, ate le motoo luwaasi, musoolu dunta naŋ wo la. So, faafandiŋ-ɲolu, wolu fanaŋ be moolu kono minnu ye a loŋ ko i ko i fanaŋ ye kata kuwolu ke le, bari n be i tentu la, n be i jayi la. Ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye kontaakoo dii. Maanaam, walla i la maakoyiroo i ye a dii Operation 3 Years la, ŋa wo kalamuta le, ɲiŋ moo saboolu miŋ ŋa i too fo teŋ, wolu la maakoyiroolu futata n na le, anduŋ n be i tentu la, n be i jayi la, n be duwaa la i fanaŋ siimaayaa la aniŋ jaati kendeyaa. Soto buloo ɲiŋ Ala se a lafaa. Bari n be kankulaaroo fanaŋ ke la, miŋ keta sibiti naalaa ti, press conference, n be press conference ke la, talaŋ 4, moo woo moo niŋ a ye a tara Operation 3 Years la kanuntee le mu, surtout niŋ i be Operation 3 Years Fans Club o kono, hani a tara i te jee, ŋa bee kiliŋ kumandi jee, Talindiŋ ne mu, Talindiŋ faroo kono, baawo n kundiŋo, i ye nte tomboŋ, i ko i be a ke la nte le yaa, nte be dooyaariŋ ɲaa, nte, aniŋ i yaa be maneeriŋ ɲaa, n be i tentu la, n be i jayi la, n be moo bee kumandi la press conference o, journalistolu, Gambia journalistolu, radiolu niŋ telelu niŋ medialu, ŋa i bee kumandi jee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haa. N lafita domandiŋo meŋ kuntu la doroŋ, chairman la kumoo kaŋ, because kumoo maŋ diyaa, media diyaamoo lemu. Komi a ye moolu mennu too fo teŋ, a dooyaata baake puru ka wolu dammaa too fo media, mais Operation 3 Years media le keta jee. Moolu ye kodoo meŋ ke jee a siyaata, komi ɲiŋ labaŋo to, mennu naata naŋ doroŋ, a be wolu le too fo kaŋ, mennu ye feŋ samba naŋ, bari moo siyaata. Biriŋ Zainab Mass ɲolu. You know, a siyaata, n te moolu bee too fo noo la. N te moolu bee too fo noo la. Haa, exactly. So, haa, kumoo moo ɲaa maŋ diyaa. Doolu si naa a moyi ɲaadoma ko i maŋ, bari moo doolu maŋ too, ite meŋ too maŋ fo, ite le faŋo too ɲanta fo la. Ite meŋ too ɲanta fo, ite, because ŋa n na keebaa doo je America. Ŋa a meŋ luŋ soto wo luŋ, n be kodi kuwo kumboo kaŋ nuŋ, ate dammaa ye a la timoo kumandi. Dalasi wuli 14. I ka a fo a ye Umar Konte. Yoo, UK chapter, the same thing. Wolu fanaŋ ye n kumandi wuli 14 niŋ feŋ. So, a bee te fo noo la. So, a bee te fo noo la, haa. So, komi n ka a dii la doroŋ, because media diyaamoo lemu. Kuma doolu bi jee, n jawoolu fanaŋ kawta, i ka lafi a yelemandi la. I ye a faamu le? I si a fo, Budimaa ye moolu bee kodoo ke jee, ko kaari niŋ kaari. Hani a ka meŋ fo teŋ, komi ɲiŋ ne mu niŋ kuwo banta waati, moo meŋ na ɲiŋ ne kodoo be a la juboo kono saayiŋ saayiŋ. Aduŋ taaliboo duŋ, niŋ ŋa i la faliŋo maŋ baŋ noo la bulu. Hani n batu, non, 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 n batu, ŋa lafita ɲiŋ dulaalu seneyandi la doroŋ. Niŋ ko moolu miŋ ye kodoo, n be miŋ na, wo lemu n na kiitiyo la start-o niŋ saayiŋ teema. Bari ɲiŋ kodoo miŋ na ntolu faŋo, moo nte faŋo ŋa kodoo receive le. 3 Years la loo niŋ bii teema, n te a konti noo la faŋ. But komi n na ɲiŋ kiitiyolu taa niŋ naalu kono, minnu ye loota woto, n be wolu le la teŋ. Bari 3 Years la fenkoo to, komi n te a fo noo, moo te a fo noo la. Moo te a fo noo, moo be bankoo bee la dépense. N baadiŋolu, ali abaraka, diyaamoo siyaata. Bari bituŋ meŋ be jee doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko ntolu naata le doroŋ, moolu ye kumoolu mennu bee fo doroŋ, ka a ɲambaasi, ka a bee muta, ka a kafu ɲoo ma. I be meŋ bee fo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, i be meŋ bee fo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye kata kuwo ke, kabiriŋ 3 Years o kumaasi dulaa, fo n ka naa futa bii meŋ ma, n be a bee la le caw, a maŋ jara na moo too fo jaŋ. Moolu be Gambia kono jaŋ ne, i ye kata kuu baa le ke, moolu be diaspora ye kata kuu baa le ke. But moo wo moo ye a loŋ ko i nana kata kuwo ke, entrance o i nana ka wolu dundi 3 Years o kono, n be a fo la i ye abaraka baake. N na lawyer mennu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le loota n ɲe, i maŋ ɲininkaa feŋ na, n be a fo la i ye ko ali abaraka baake. Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i ye kumandi, i ye i la haajoolu bula, i ye i la samaa dookuwolu bula, i naata ka futa n ma, n be a fo la i ye ko ali abaraka baake. Gambia media house mennu ye a loŋ ko niŋ wolu le ye a ke kabiriŋ a kumaasi dulaa, fo n be bii meŋ kono, n be a fo la i ye ko ali bee abaraka. Tooɲaa fele a sabatita, i ye n muta le, i ye n samba, i ye n soroŋ, kabiriŋ i ye n soroŋ, n bota soroŋo kono, n taata kiitiyo la, n be kiitiyo kono, i ye kiitiyo ɲiŋ murundi, i ye kiitiyo ɲiŋ muta, i ye a withdraw, i ye n muta kotenke, i ye n samba naŋ back to the court again. Bii fanaŋ i fele kote, ko i ye kiitiyo ɲiŋ, ko i ye a withdraw le, i ye kiitiyo ɲiŋ cancel le. Wo kamma la doroŋ, n be a fo la moolu ye ko ali abaraka baake, ali abaraka baake, ali abaraka baake. Bari meŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata, wo lemu ɲiŋ ti ko, meŋ kummaayaata jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, Niŋ a bota Ala bala, insha Allah, karte fayoo le ka naa sii. Moo bee ye a kata, m bee ye n na karte fayi kayitoolu soto, n na registrationoo soto, n naata n na kartoo fayi. Moolu meŋ ye a loŋ ko ali be diaspora, ali ye kata kuwo meŋ ke 3 years kono, n lafita ali ye wo kata kuwo ke saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata wo ti. Meŋ be karte fayoo la kayitoo la karoo la, ali la moolu mennu ye a loŋ ko i be suwo kono jaŋ, ali ye i kumandi, ali ye a fo i ye fenti, i ye taa karte fayi kayitoo ɲini. On the 29th of May, kabiriŋ wo luŋo le karte fayi registration be commence la. Ali ali la moolu kumandi suwo kono, ali ye a fo i ye ko i ye taa kayitoo ɲini. Niŋ ite be tubaabuduu, i maŋ naa ka naa ka kartoo fayi. I la moo meŋ be jaŋ, i teerimaa meŋ be jaŋ, i niŋ meŋ ka ataaya ke ɲoo kaŋ, i niŋ meŋ ka sii ɲoo kaŋ, i niŋ meŋ ka taa masawoyaa la nuŋ, a kumandi. A fo a ye ko, a ye taa a ye registration kayitoo ɲini, a ye a la kartoo duŋ muta, a ye a seka, a ye a fayi UDP ye. Bari UDP le mansakundaa ti meŋ ye a loŋ, political party meŋ ye a loŋ ko, wolu le be Gambia bondi la noo. Wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye hamoo soto Gambia tooɲaa kono. Gambiyankoolu be jikiriŋ wolu le la. Wo to m be a fo la Gambiyankoolu bee ko ali abaraka baake, diyaamoo siyaata, diyaamoo siyaata, n na looyaalu m be a fo la ali abaraka baake. Moo wo moo ye a loŋ ko i dunta ɲiŋ kuwo kono, n ye i too fo, m maŋ i too fo. N na dimbaayaalu mennu ye a loŋ ko they were in trauma, m be a fo la i ye ko ali abaraka baake. M be a fo la i ye ko ali na musoolu, ali abaraka baake, ali ali hakkoo boyi. Niŋ a tara n na niikuyaa dii moo wo moo la. Bari n ŋa a ke meŋ kamma wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita ka bankoo le bondi. Bii ɲiŋ luŋ n ŋa a ke wo le kamma. N na keloo meŋ ke bii maayaa tooɲaa sabatita. N seneyaata set, set, set. I ko m maŋ kuu ke, n na meŋ ke aniŋ luwaa taata. Kadi, ɲiŋ mu wo le ti. Moo meŋ ye luwaa tiɲaa, i buka wo la kiitoo taa, i ye a withdraw de. Bari biriŋ tooɲaa fele a sabatita. Wo to ali abaraka baake, ali abaraka baake. Thank you very much. Ali la bro la Sirifo Sonko, UDP TV and Media, ali abaraka baake. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullah.